Tua Jesu sisan hangin Pasian min phat masa hang. Ko pen teci hong pang ning, neu kha ka nuntakna hih khawng a ding dingah a kilawm het lo dinmun panin Jesu in hong itin ama sisan tawh hong tatkhiatna hangin ah hih tengah hong ding thei ka hih man tua sisan hangin lungdam ko phapha ing. Kei pen ka nuntakna hong gen samsam leng, zi le ta nei in, himah leh tua ka zi ka tate awlmawh lo zenin zu le sa tawh nuamsa in ah hih USA ah om. Hih weekend khawng peuhmah pen Pasian phat gen loh. Ninga ni nitak ahih nak leh zu nek kipat ni nitakin tuat. Ninga ni ne, Sani ni sun, a nitak a zan, zan Nipi ni nitak ciang zu ne in ah zi le ta nangawn awlmawh lo, Pasian nangawn awlmawh lo in ka nuntakna hun tampi sung ka zang a. Himah leh ahi hang tua teng ka zat hang Jesu thei, ahi hang nei lo. Tua laitak ka om laitak leitungah zong nasep senpi kisa zong hi thei, kisa in ka om laitakin ah Pasian hong it manin ah ama ta pen hong ka, tua bang tawh ka sih paisuak ding hong deih lo in ah hong it manin ah mawtaw accident in ah, tua accident na pan kei hong hih kha lo in ka mawtaw kikai in ah hong kipaisak. Tua panin Pasian samna ka za a, hih zu le sa tawh buaibuai leng ka nuntakna pen a si taktak ding hi ta cin. Ka zi ka ta nangawn zong mi lakah maizum, ka tapa kum 5 bang a lawmte kiangah gen in ah, no na pa un zu a ne hiam, kei ka pa khuamial le zu nek kipan hi ci-in ah kum 5 pha pan ka tapa nangawn a lawmte lakah maizum ah a koih pa hi. Himah leh Jesu tua ka tuahsia Pasian hong thuhilhna panin ah leitung nopsakna teng nusia in ah khensat in ah Jesu kiang ka zuat leh Jesu in ka ta aw zekai teh hong ci lo in ah ka zuat hun hun in ah hong sang in ah ama ta in hong koih in ah hih bangin hong ding thei ka hi hi. Kilawmna khat zong nei lo, ka tungah hoihna khat zong om kei mah leh a hang om lo a hong it Pasian min ka phat phapha hi. Halleluiah. Lai Siangtho ka thangah mahmahna khat hong sim zal ning. Late number 34, tang 8na. Topa tawh kikhawl phot unla, ama hoihna thei un, amah a beel mite mi lungdam ahi hi. Ka leitung nopsakna zu le sa teng nusia in ah hong tan Pasian zuanin ka om tak ciangin ah, Pasian phatin ka om tak ciangin ah ka inn sung hong nuam in ah, laphuak siampan kiten kum lah hong tam semsem, ngaihmel a hoih semsem a cih pen Jesu ka neih ciangun tua ciam kha hi ung. Kum tampi tak i kiten hang Jesu neih kei leng i ngaihmel a hoih lo ding thu hi. In ah, tu-in ah Pasian hehpihna tawh ka zi ka ta zong maizumsak nawn lo. Tun pen ka tapan pen ka zu saina, ka zu leina sai pen pa na sai a cih khat ciamteh. Himah leh a gei pai leng, pa, sorry, nang zu lei nawn lo mate ci-in ah ka tapa pet a lungdam masa pet hi. In ah, tu-in ah weekend ah zu ne pa tate hi nawn lo in ah, ama min hang ka zi ka ta pen gospel pai pa, pai pa zi suakin pai pa ta suak hi. Lungdam hi sanggam aw, nang zong tuni-in ah ko bangin ah Topa in hong it hi, kei bangin nang zong hong it hi. Hih zu le sa nusiat pen bangzah tan vaiveng hiam cih leh ei pa pite ci se i theih ding ah, i tate gol cia daipai kisap not loh zah dongin vaiveng zen hi. Na khempeuh vaiveng in ah, nupa kal ka kitotna, kei pen zu ka nek ciang, zu ka kham ciangin ah Zo la ngai in lamlam hi. Tua ka Zo la sak bei in ka zu kham a bei teh ka zi tawh kitot kipan hi. Ahi hang nung sung bang nitak nai 7 pan zan 12 ciang Pasian phat a ka lam uh kam khat zong kitotna om lo hi. Lam veve pen hong gum Topa phat a lam pen nak nop lua hi. Cih kei ka nuntakna hoih lohna pan, leitung siatna panin ah hong sam Jesu kiang ka zuatna ka hamphatna neu khat teci hong pang ing, lungdam. Tuni in gupna ni hi.